Wow, welcome my love. Wapi, istira nikatse. Sheri fungura. Gira iPhone. Fungura ndagusavye. Ibintu barabibwira abagabo kweli. Mbona kubibwira Katya wanje. Ibintu vyo gutanga keya nafise. Uzabishobora kweli. Karibu. Karibu. Okay. Namahoro rero. Bwana mahoro turashima. Umugabo araho. Cyane kurara harivuze. None mu musi ashobora guhera mutabonanye kandi mukorana. Yo guhere ejo jewe nari muri recuperation sinakoze. Bash. None musi niriwe ngaha muhira. Enda bimwe nagumye ndakucisha amajambo yo kubaza ico ufata ngo ndakuzimana. Ufatike. Amazi ntasho niba. Yo, nindaga so ndakuzanira akantu wika munsi. Nina gutefimga telefone yawe ntiwanyitavye? Ko nyine ko ndaca akotiyo ngaha ucavuga nti ndahaca. Sanzu hari c'est bon ça ndahari naho ntibandanyiriza. Wamamagaye? Yego. Gasura. Nivyo shawamamagaye. Ariko nawe wamamagaye rimwe? Nyine yikuya ko navuze nti ari hafi reka ndahace. Sanzu hari zahari.
Benoni. Nzimana mwanzima yumva mbe ntimwikuda. Ko ndi kwanwa jenye nimwe mutana. Reka nwe ntibivuga ko naguhaye uburotsi. Mbwira rero gutahora tugenderwa n'amahoro. Uruhande rumwe vuma n'amahoro. Ariko urundi ruhande si amahoro habe namba. Duhere ku ruhande rw'amahoro. Uruhande rw'amahoro nuko atankubona amasasu nagendanye. Uruhande rw'intambara nago. Uruhande rw'intambara nuko narinje hano nje kwisubiza urukundo rwanje rwa kera ariwe Chris yahoze ari umugabo wawe. Ubwo no kugina film urabishoboye. Urazi ko yaba yiva ari umuvyaranje nari kugira ngo uri kuramvyaruza mu kibanza ciwe. Ifa yapfuye. Wa mugore we uri kurakinisha ibidakinishwa. Urazi cari cyo gutara urupfu ku muntu wewe. Nduvu utanguye kurengera. Sinzi cugamije gushikako. Umunsi mwiza kuturamutsa. Uribuka amazi narabanye n'umugabo wa Chris. Niko tutabonye kaya amaso y'aba ex. Nako nturaba ex. Numukunzi wanje wo kuva kera. Uribuka igihe yabwira ko ashaka kuja kuri toilette. Hagiye ashaka kunsanga inyuma kugira tuganire nk'abadaherukana. Chris ni umukunzi wanje wo kuva kera. Sheri, nayibonye ko ashaka gusa ko twigumanira. Gusa ndabizi ko nkunda. Ariko ntuzosubira kumbesha. Umumbuye ngira nze duterame. Nturinde umbesha umbwira ati hari ikintu ushaka kumbwira kandi atagihari. Ntuzosubira kumbesha. Sheri, nakubesha. Iyo turi kumva numva nizerewe. Na niyo mpamvu namasaba Imana yuko noguma mu maboko yawe iminsi yose. Ariko no musi narifise ikintu nshaka kukubwira kirengeye kuba ndagukumbuye. Usa nuko nabuze aho ndabihere. Tiana, je urantenya kuburyo udashobora kumbwira ijambo riri ku mutima. Oya sivyo. Ahubwo iki? Je sinkunda gutahura. Je nawe tuzinanye kuri vyinshi. Kubera ko kunafata nk'umuntu. Papa nteguriye undi mugabo. Kandi urazi papa tebwa misatsi. Iyo ashinze ntawe ukurayo. Mami yaba hari simba ndiko ndaca muri ibi vyose. Nani ndabizi kutazoba wanje. Nubundi barabivuze abatangana amatako nibo tahamwe. Gusa ndagushimiye kubona ubimbwiye kare. Sinzobandanye neganega aho naniguwe. Je kuragira kure. Nigize ndakubwira ko navyemeye. Nutavyemeye ushaka tukora iki? Ushaka tugwanye so wawe? Homa ndafise igizotuma ujya mu batanyemera. Je ndafise inda. Namwe ashobora kwemera gutwara umukobwa afise inda. Yundi muhungu kandi bakiri mu rukundo.
nzomugenda mubwira ukuri kose ndamubwira ugo dukundana ndazo bitahura uno mpango wanje Sheri urabizi ko so watigeza dushikira mu rukundo rwacu nimba yo kurondera umugabo nuko abizi neza kare wazokutwara ariko jewe ntabwo nzokwemera ko umwana wanje agenda kurigwa n'undi mugabo jewe mpari Sheri urankunda urifuriza ubuzima bwiza umwana wacu nimba unkunda ku by'ukuri ukaba wifuriza ubuzima bwiza umwana wacu ndagusabye ntusubire iwanyu ngoma ngende gurisha ziga mpene zanje nje gurisha akajya gakinga uno munsi nyene shaka cyo tugenda mu kwira mu gisagara ndafise umugenzi wanje mpita ndamuhamagara ahita turondera tuzoshikira ndabizi nta kintu kinanira urukundo kandi tuzobaho neza Papa, mureke nkakosa fisi. Fuma sukubita jewe. Wewe sinshobora kugukubita mwana. Wewe uri imari ishushe kuri jewe. Uraza amahera banyemereye y'inkwano kuri wewe. Reka. Wumvise kukunzwe? Urakunzwe. Ndakubabariye. Genda. Ariko nkazosubira kukubona ku mwana wanje. Nzokwica. Jewe nyine. Muze amafaranga ni kintu kirondeko kikaronkwa kwandi ukazi ni nako agenda kuba uyu mwana afise nibisubone ko nije atanzuba afise urukundo ruta amafaranga umukobwa wawe ndamukunda ndakwingenza ntugende kumugurisha ko mukiri wawe kuko ndabizi neza ntibiza gukunda kuko afise inda yanje kumbi iyo ndani iri kwera batera amanyama mufata uyu mukobwa tumukubite mpaka iyo ndivuye no muze ndakwinginze basi sinzeranye yuko nzondindira umwana wanje nanjye mpita ndakuvira mu buzima n'inyuma y'umukobwa wawe ndakwinginze none ubona ubaye iki jewe ndakunda kumvikana ukaramuka uvuye inyuma y'umukobwa wanje ukamureka akibanira n'umukire yampaye amahera nanjye nzoguha amahoro igire ndakubabariye genda amahoro meza Tiana no kubwineze umwana wacu wabonye icyo nariko ndagukingira
ujya n'umuhimbiri wabonye ko gutayagiye iyo ndutegeza kuyikuramwo ujya ntashobora kuba se w'umwana wawe ntigishoboka tutahimo ndabara isi kwema kwinda mwikurayo mba mubikene ni munyicaye n'umwana wawe ushaka gupfa cyane ushaka kumara amazi emera nk'uyu muti ntuza kukubabaza inda ni umuhungu nakunze mu buzima bwanjye ndabara isi kwema ko muyikurayo Okay, fine. Mzee, iyi mikino ndayirambiwe. Sivyo? Uyu mukobwa sinagoye amaherezo y'inkwano. Ubu se umugore wanje. Sinomukoresha ikintu cyose cyaka. Okay, ndagusavye gwinjira indani mu nzu. Utahabuza namaranga mutima y'ubuvyeyi. Ngoma ndakwereka kanu nikore. Reka nta maranga mutima yontera. Ikivumo cy'umwana gishaka kunkuza amata mu kanwa. Nguma ngaha umukosora mbona. Mukosore. Reka kuzuranzanira aya mazi y'imyunyunyu. Genda uzana amazi asanzwe. Sinakubujije kunzanira amazi y'imyunyunyu. ariko wagisaza ufise umutwe ukomeye uruzi naguhaye nenzi ko uzokwica mu ndwi imwe ariko urabaheze ukwezi kose utarapfa nk'ubu yunza ko ntaze ndakongereza mu miti ukuranye ngira ngo no gukiwe warakize Sabe? Ugeze ngiki wa mukobwa? Ugomba kwica so wawe. Oya Jesse no kubabuka kwica papa yamvyaye. Sinoba nkawe wiciye umuzukuru. Ahubwo ndiko ngerageza kwica wanyiciye umwana. Tiani. Ubikora. Waruzi ko amaraso wa mudahwa. Areste umugwayi. Reka nashaka uzopfe buke buke. Ubanze umvuba bari nagize igihe mwari ko murankubita. Imigire yo mu nda. Amaraso navuye nawe ubanze uyapfe. Waki fuwe. Ndakuvumye. Uzopfusesa amaraso. Oh. Urabaye? Shira muto kwabaje. Papa. Uburozi unyayo. Ndabugwaye kugira ndogonize ubugendo bw'ububabare. Kubera ko umuvyeyi wanje. Uno musi nyine burakwica. Hanyuma nca nisabira yivu. Andongore. Kugira nje kumwicisha mu nzu iwe. Ndazi nawe azopfana agahinda nkakupfanye. Umwana wanje arabakunda.
iyo niyo nkuru y'urukundo rwacu. Umva ko atagwagiye. Yari ishyize kisi yo gukuraho intambamyi zose zatubuza kwikundanira. Papa naramwishe. Iva nawe namukuye mu nzira. Kandi bunategeza kubica. Upfu babaje cane. Ariko we humura. Nagutegura urupfu rwihuta.